Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ. Ci kumɛ mɛn te dɔɔr ɛn cɔal kɛ in naath kua̱rkiɛn ti cop kɛ 14 rɔ̱diɛn matɛ rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Naath jɛn ɛ kumɛ te dɔɔr rɛy wec kä Equatoria, nɛɛkiɛn da̱ŋ 14 ti lɔ officially kiɛ kua̱r cikɛ mat kɛ Kiir Mayardit. Ci buɔ̱n ɛmɛ diecni kɛ lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn rialikä ɛn ɣöö ba diecnikiɛn ba kä mat rɛy diecni South Sudan kɛ kui̱ malɛ mɛn ca lat kamdiɛn kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Kɛn diecnikiɛn buɔ̱n ɛmɛ jɛn ɛn yɛn ɛmɔ tekɛn kɛ diecnikiɛn kiɛ kua̱r diecnikiɛn kiɛ generalkiɛn cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Kä lat kɛn ɛn ɣöö bi kɛn diecnikiɛn bi kɛn kɛ thop ba kä mat rɛy diecni tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan tin ruac kɛ Kiir Mayardit. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ mɛ ci rɔɔdɛ matdɛ tëë dɔɔr rɛy wec kä Equatoria jɛn gua̱th in tëë thi̱n kä Yei River. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛn ruac ɛmɛ, ci kɛn lat kɛ kumɛ South Sudan kɛ kɔr pɛth ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ ɣöö bikɛ mal nhɔk. Tekɛ rɛy matkä kiɛ tekɛ rɛy ruac kɛ kɔr pɛth ni da̱ŋ diɔ̱k ɛn ɣöö kɛn kɛ ni ti bi rɔ̱diɛn mat. Mɛ mɔ cikɛ ruac kɛ kumɛ South Sudan ɔ ni, kä ci ruac ɛmɔ cɛ gɔaa. Ɛn kumɛ kiɛ buɔ̱n in te dɔɔr cɔalɛ South Sudan National Resistance Army, mi bo̱th kɛ Brigadier General Ronald Bakata Lasu kä Yei River. Ɛnɔ, ɛn General ɛmɛ, Brigadier General, ɛ jɛn ram dan ɛn both NAS kiɛ South Sudan National Resistance Army, ɛn dan ɛn te dɔɔr rɛy wec kä Yei River. Ɛ jɛn ram dan ci mal ci tha̱a̱ny kɛnɛ Kiir Mayardit, ɛ lo̱n tɛmɛ bɛ diecdɛ bɛ jɛ mat rɛy kumɛ kä South Sudan ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Kɛn ɛ ti kɛn ɛ ti te dɔɔr, ti go̱o̱r kumɛ ba kiɛ go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ tekɛ gua̱a̱th go̱o̱r rɛy kumɛ kä South Sudan mi kɛn kɔn tɛɛr kɛ na kiɛ kɛn mac kɛn kɔn yɔt thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ji̱ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ko̱r ti ŋuan kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö ci kɛn kɛ tɛr, gua̱a̱th mi mɔ cɛ tekɛ ni ti ŋuan ci li̱w bä. Kɛ ɣöö ɛn buɔ̱n ni ti̱ti̱ ci kɛn wä dɔɔr baŋ tha̱a̱ŋdiɛn bi kɛn ko̱r kɔn tɛr bi na kɔn li̱w thi̱n ba ji̱ kulɛ ŋi̱c kiɛ ba ji̱ kulɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱ ram kɛl, kä ni tin kɔn rin go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ kuäär dee kɛn jɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ci naath kiɛ buɔ̱n ti dɔɔr ci rin cu mat kɛn da̱ŋ 14, cikɛ ben rɛy kumɛ kä South Sudan. Gua̱a̱th mi ca kamdiɛn ca jɛ lat kɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ Kiir Mayardit, cɛ kɛ naŋ pɛth da̱ŋ diɔ̱k kɛ ɣöö bi kɛn mal bi kɛn a nhɔk. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö cikɛ ben rɛc rɛy kumɛ kä South Sudan ci rin mat thi̱n, ba diecnikiɛn bakɛ cu luam rɛy diecni tin kɔn tin la South Sudan People Defense Force kiɛ diecni South Sudan tin te piny Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ ɛ jɛ ruacdan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.